2012 ҫулта хупӑннӑ Шупашкар хулин прокуратури тепӗр хут ӗҫлесе кайӗ. Ҫав вӑхӑтрах районтисем те унчченхи пекех малалла хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫласа тӑрӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх учрежденийӗсене тӗрӗслес ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме шутлаҫҫӗ яваплисем. Йышӑнӑва Раҫҫейӗн тӗп прокурорӗ Юрий Чайка пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫӗнӗ тытӑм суд ӗҫӗн ҫуртӗнче пӗрремӗш хутра вырнаҫӗ. Ҫӗртмен виҫҫӗмӗшӗнчен хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑнӗ. Тӗп хулари Мускав тата Ленин районӗсен прокуратурисем те унтах ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.